Уары ауылында туып үсеп, Яңы Хуалын ауылында ғұмыр кисерүсе ер йөҙөндәге иң ҡәҙерле кешебеҙ, тормош иптәшем, атайыбыҙ, ҡартатайыбыҙ Әхтәм Бәхтиғәни улы Кәримов 27 май көнө үҙенең 60 йәшлек күркәм ғүмер байрамын билдәләй. Бала саҡтан шуҡ, теремек, ярҙамсыл булып үҫә. Мәктәпте тамамлағас, тракторист һөнәрен үҙләштерә һәм хеҙмәт юлын башлап ебәрә. 1976 йылдан алып Искра совхозында хеҙмәт итә. Ябай хеҙмәткәрҙән юғары баҫҡыстарға тиклем үрләй. Бына инде 13 йыл Себер тарафтарында, Радужный ҡалаһында уңышлы ғына эшләп йөрөй. Ҡәҙерле әсәйебеҙ Рәхилә Барый ҡыҙы менән 35 йылдан ашыу ҡулға-ҡул тотоношоп, бер-береһен бер ҡараштан аңлап, өлгө булырлыҡ итеп ғүмер итәләр. Беҙгә 3 балаларына, улдары Илфирға, Илгизға, Илсафҡа ғүмер бүләк итеп, матур тәрбиә бирҙеләр. Әле булһа ла атай-әсәйебеҙҙең кәңәш-фатихаларын алып, ярҙамдарын тойоп йәшәйбеҙ. Атайыбыҙ оло йөрәкле, йомарт, кешелекле, ярҙамсыл һәм рухи яҡтан бай булыуы менән беҙгә һәр саҡ өлгө булып тора. Уға имәндәй ныҡлы сәләмәтлек, ҡурай моңондай оҙон ғүмер теләйбеҙ. Алдағы көндәрең тыныс, бәхетле булһын. Әсәйебеҙ менән артабанда иңгә-иң терәшеп, балаларығыҙҙың изгелектәрен күреп, оҙон-оҙаҡ йәшәргә яҙһын. Уңыштар, шатлыҡ, ҡыуаныстар ғына юлдаш булһын. Барыһы өсөн дә һиңә ҙур-ҙур рәхмәт. Һәр яңы көн бәхет алып килһен, алһыу таңдар күмһен шатлыҡҡа, йәшәү дәрте янһын йөрәгендә, ҡартайырға һис тә ашыҡма. Ҡотло булһын тыуған көнөң, юлдарыңда ынйы һибелһен, тормошоңдоң алһыу таңы һиңә мәңге һүнмәҫ бәхет килтерһен. Иң изге теләктәр менән тормош юлдашың Рәхилә, улдарың Илфир, Илгиз, Илсаф, килендәрең Оксана, Айназ, йәндәрең Илназ, Диназ, Риназ. Хөрмәтле Әхтәм Бәхтиғәни улы, яҡындарығыҙҙың изге теләктәрен моңло йырға ҡушып тапшырабыҙ. Байрамығыҙ ҡотло булһын. Хоҙай һеҙҙе сәләмәтлектән, күңел тыныслығынан айырмаһын. Şir yüzünde bizimin yaxşılıkны sinin Ülşərilik sindən küşkən yaşıl kışı əti Məngdər yanı jırlap kişərilik Ey bizning üzəgi sinəti Qaylə bizning yürəgi sinəti Var bizning dirəgi sinəti Yazmışыбыз бүләге sinəti Ey bizning üzəgi sinəti
тормышы без